mai iha programa Mundu ho Tetun. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita hahú ho primeira notísia. Udan boot hamosu inundasaun iha Índia, hamate ema kuaze 300, no ema rihun 10 evakua ba fatin seguru. Udan boot ne'ebé akontese durante semana rua halo rai monu iha norte Himalaya, Uttarakhand no Himachal Pradesh, hodi hamate ona ema pelumenus 270 no ema millaun ida mak halai ba hela iha fatin seguru, enkuantu uma populasaun rihun resin iha distritu neen mak hetan estragus. 1118 ദുരിതാശ്വാസ ക്യാമ്പുകളാണ് നിലവിലുള്ളത്. Udan boot iha distritu Kullu dezde horisehik, ne'ebé lori obstrusaun ba estrada iha fatin hotu, no vítima na'in-rua mak rejistadu iha distritu. 1,89,567 പേർ ക്യാമ്പിൽ കഴിയുന്നുണ്ട്. Área ne'ebé afetadu liu mak estadu súl Índia, hanesan Kerala, Karnataka, Maharashtra no Gujarat iha norte Índia. Iha área hirak ne'e natar rihun resin mak hetan inundasaun, inklui estraga mós estrada ferroviária. Iha estadu Kerala pelumenus ema 105 mate, no ema 50 resin lakon, enkuantu udan ne'e provoka rai monu hodi hanehan ema 100. Iha fali Madhya Pradesh udan boot ne'e hamate ema 32. Enkuantu iha Gujarat ema na'in 33 mate kauza husi udan boot, no iha foho norte Uttarakhand ema 10 resin mate tanba rai hanehan. Tuir Ministru Xefe Estadu Kerala hateten, kuaze ema rihun 1,900 sei hela iha kampu refujiadu, maibé iha ema balun bele fila ba uma bainhira volume bee hahú menus. Ema ida mate no propriedade barak hetan estragus kauza husi udan no inundasaun iha Turkia. Udan boot ne'ebé akontese iha Istambul foin lalais ne'e hamosu inundasaun iha bairru hotu, hanesan mós iha Grande Bazar. Iha imajen hatudu lojista balun iha Grande Bazar la'o iha bee laran ne'ebé to'o ain tuur. Enkuantu autoridades Turkia publika iha Twitter hodi konfirma katak dezastre naturál ne'e hamate ema ida iha sidade Ukapani. Udan boot inunda mós pasajen subterránea, inklui loja balun ne'ebé lokaliza iha bairru Eminönü. Tuir publikasaun média estatál Turkia hatudu livru atus resin no produtu balun namlele iha bee leten, tanba bee sa'e to'o kanotak. Aleinde ne'e, imajen husi Daksar Grupu Buska no Resgate hatudu udan no inundasaun iha distritu Kadıköy, Istambul, rezulta ró bee ró balun baku fila. Sentru Koordenasaun Dezastre Munisípiu Istambul hateten katak udan ho velosidade 114 ne'e tun iha distritu Fatih, estraga mós infraestrutura públiku ne'ebé sai hanesan sesaun prinsipál rodoviária iha sidade refere. Militár Israel hamate militante Palestina na'in-lima iha fronteira Gaza. Tuir informasaun husi militár Israel hateten, ezérsitu husi nasaun ne'e hamate ona gerrilleiru Palestina na'in-lima iha fronteira Gaza. Militár Israel afirma iha Twitter katak sira tiru ema hirak ne'e tanba lori kilat mísel antitanke de gerra no granada tenta hakat liu fronteira entre Israel ho Palestina. Iha sorin seluk, médiku Palestina rekoñese foti mate isin tolu, inklui na'in ida kanek iha fronteira Gaza, tanba hetan tiru husi militár Israel. Enkuantu Primeiru-Ministru Israel promete sei halo operasaun eskala boot iha Gaza. אני מבקש לשבח את צה"ל על Ha'u hakarak parabeniza Forsa Defeza Israel ne'ebé horisehik elimina ona terrorista na'in-lima iha Gaza. Ha'u-nia misaun mak atu mantein pás no seguransa hodi foti medidas nesesárias atu garantia ida-ne'e. Se nesesáriu, ita sei lidera kampaña boot independentemente sein eleisaun. Se ho eleisaun ka lae, ami sei kontinua halo buat ne'ebé nesesáriu ba Israel. לבחירות. נעשה מה שדרוש למען ביטחון ישראל. Insidente ne'e akontese hafoin lansamentu fogetes tolu husi Gaza ba Israel, no monu iha sidade ida ne'ebé lokaliza iha fronteira. Seidauk iha komentáriu ruma husi autoridade Palestina, inklui grupu militante ne'ebé halo kontrolu iha fronteira Gaza. Gaza governa husi grupu militante Hamas ne'ebé durante dékada ida ikus ne'e halo ona funu ho Israel dala tolu. Iha tinan 2005, Israel deside retira forsa no kolonu iha territóriu ne'e, maibé mantein blokeia enklave ne'e tanba preokupa ho kestaun seguransa. Ekipa resgate ida mate iha Myanmar, tanba hetan atake husi grupu rebelde étniku. Tuir informasaun husi portavós militár Myanmar no sasin ida katak, mane ida husi ekipa resgate mate no balun kanek iha momentu konfrontu entre tropas no rebeldes étniku iha norte Myanmar. Ekipa resgate hirak ne'e iha hela Lashio ne'ebé konsidera hanesan sidade boot iha estadu Shan, tanba iha rejiaun ne'e grupu armadu étniku luta ba autonomia husi governu sentrál. Vídeo ne'ebé divulga husi média lokál hatudu kareta armadu ida hakerek joven nia naran hale'u veíkulu refere, enkuantu traballadór resgate hi'it ema hirak ne'ebé kanek tula ba ambulánsia. Situasaun iha rejiaun manas dezde loron 15 fulan ne'e, bainhira Aliansa do Norte organiza atake iha rejiaun ne'e, inklui iha koléjiu militár elite, hodi rezulta ema na'in 12 mate ne'ebé maioria mai husi militár. Portavós Ezérsitu Myanmar, Tun Tun Nyi hateten, insurjente sira halo atake ba postu gazolina, ponte no mós fatin seluk iha momentu ne'ebé ekipa resgate halo hela viajen ba norte Myanmar. Eskala ostilidade iha norte Myanmar sai aat liután, no mós sei fó imajen la di'ak ba tentativa líder sivíl Aung San Suu Kyi ne'ebé hakarak lori pás ba nasaun ne'e iha momentu tranzisaun governu ne'ebé lidera husi rejime militár. Rúsia konsidera Estadus Unidus Amérika iha pozisaun di'ak hodi koloka mísil kruzeiru foun iha Europa. Prezidente Rúsia Vladimir Putin konsidera Washington iha pozisaun hodi lansa mísil terrestre foun iha Roménia no Polónia, tanba ne'e Putin konsidera asaun ne'e sei sai hanesan ameasa ida ba Moskovo. Putin ko'alia asuntu ne'e bainhira halo vizita ba Finlándia, hodi hasoru malu ho nia omólogu iha Helsinki. Это достаточно поменять только программное обеспечение. Mísil hirak ne'e bele lansa husi sistema ne'ebé eziste iha Roménia no mós Polónia. Buat hotu ne'ebé ami presiza mak muda software. Ha'u la iha serteza ami-nia amigu amerikanu fó-hatene ba parseiru Europa kona-ba software ne'ebé instala iha sistema. Какое программное обеспечение у них в этих системах находится. Iha inísiu semana ne'e, Pentágonu informa katak sira halo ona teste ba mísil kruzeiru ne'ebé konvensionalmente konfiguradu hodi atinje alvu hafoin liu ona voo kilómetru 500. Teste ne'e konsidera lansamentu mísil dahuluk dezde dezaparesimentu paktu istóriku nukleár iha fulan ida-ne'e, hafoin Estadus Unidus dada an husi Tratadu Forsa Nukleár Alkanse Intermediária dezde Gerra Fria iha loron 2 fulan Agostu, tanba akuza Rúsia viola tratadu INF, maibé Kremlin rejeita akuzasaun ne'e. Teste ne'e kontra tratadu INF ne'ebé bandu halo teste ba mísil terrestre no alkanse metru 330 to'o milla 3400, no mós atu redús kapasidade nasaun superpoderozu mundiál rua ne'e hodi lansa atake nukleár kurtu prazu. Maske akuza Washington, maibé Estadus Unidus hateten sira la iha planu halo lansamentu hodi implante mísil terrestre foun iha Europa. Tribunál Austrália publika perfíl Kardeál George Pell, molok aprezenta rekursu kona-ba kazu abuzu seksuál hasoru minoridade. Tuir informasaun iha semana oin, Tribunál Austrália sei deside rekursu sentensa ba eis-tezoureiru Vatikanu, Kardeál George Pell, relasiona kazu abuzu seksuál hasoru minoridade. Cardinal Pell, would you please stand? Kardeál Pell, ita-boot bele hamriik. Ha'u konsidera buat hotu, ha'u hamonu sentensa ne'e ba ita-boot. Iha kazu primeiru, sai aktu la konveniente kontra vítima Eri, ha'u kondena no fó sentensa prizaun tinan 2 no fulan 6. Iha akuzasaun rua nia okos, sai penetrasaun abuzu seksuál kontra vítima J, ha'u kondena no fó sentensa ba ita-boot prizaun tinan 4. Sexual penetration against J, I convict and sentence you to 4 years imprisonment. Prezidente Supremu Tribunál Victoria, Anne Ferguson, sei lee sai rezumu husi konkluzaun tribunál ne'ebé sei halo transmisaun direta iha Melbourne, loron 21 fulan ne'e, iha tuku 9 ho balun oras lokál. Iha fulan Marsu liubá, tribunál kondena eis-tezoureiru Vatikanu ne'e ho pena prizaun tinan 6, hafoin juís konsidera Pell komete krime seksuál lima kontra labarik mane koru na'in-rua iha Katedrál São Patrício iha finál tinan 1990, bainhira sei haknaar an nu'udar arsebispu iha Melbourne. Antes ne'e, kardeál ho tinan 78 ne'e hato'o ona baze legál tolu hodi kontra kondenasaun ne'e tanba konsidera desizaun juís la razoavel, juís sala tanba la permite advogadu halo defeza hodi hatudu animasaun vídeo atu reforsa argumentu finál, No tribunál hamonu sentensa ne'e bainhira PL la aprezenta periódika pedidu ho fizikamente iha audiénsia julgamentu. Eis-tezoureiru Vatikanu Kardeál George Pell sei kumpre sentensa to'o tinan 2022, tanba lakon rekursu kona-ba kondenasaun abuzu seksuál. Eis-tezoureiru Vatikanu ne'e lakon rekursu kontra nia kondenasaun iha Tribunál Rekursu Victoria, kona-ba abuzu seksuál hasoru labarik na'in-rua ho tinan 13. Tanba ne'e, tuir desizaun tribunál katak, eis-arsebispu Melbourne ne'e sei permanese iha prizaun pelumenus tinan 3 tan. By a majority of 2 to 1, the Court of Appeal has Husi votus maioria 2 a 1, Tribunál Apelasaun rejeita rekursu husi Kardeál George Pell kontra nia kondenasaun ba krime abuzu seksuál. Nia kontinua kumpre sentensa tinan 6 iha prizaun. Nia sei permanese elejivel hodi rekere liberdade kondisionál, hafoin kumpre tinan 3 no fulan 8 husi nia sentensa. Bainhira Kardeál Pell hetan liberdade kondisionál, ne'e sei sai kestaun ba Konsellu Liberdade Kondisionál Adultus, la'ós ba tribunál. Will be a matter for the Adult Parole Board, not the courts. George Pell konsidera nu'udar líder katóliku dahuluk iha mundu ne'ebé kondenadu ba delitu seksuál infantíl. Hafoin iha fulan Marsu liubá, tribunál kondena nia pena prizaun tinan 6, tanba konsidera kulpadu ba akuzasaun lima hodi halo abuzu ba labarik mane na'in-rua iha Katedrál São Patrício. Relasiona ho termu sentensa ne'e, Pell sei elejivel hodi hetan liberdade kondisionál iha fulan Outubru tinan 2022. Estadus Unidus Amérika halo teste mísil kruzeiru terrestre. Hafoin Donald Trump lori Washington sai husi tratadu INF, iha semana ne'e Estadus Unidus Amérika halo ona teste mísil kruzeiru terrestre, ne'ebé durante dékada ida resin bandu husi tratadu forsa nukleares alkanse intermediáriu. Iha komunikadu imprensa ne'ebé fó sai husi Pentágonu hateten, mísil ne'ebé konfigura konvensionalmente lansa iha illa Nicholas, Kalifórnia. Deklarasaun ne'e afirma katak mísil ne'e desliza husi lansadu móvel no sei aserta presizaun alvu ho distánsia kilómetru 500. Maibé distánsia ida-ne'e viola ona tratadu forsa nukleares alkanse intermediáriu tinan 1987, ne'ebé asina husi Washington no Moskovo, hodi bandu nasaun rua labele dezenvolve mísil liu distánsia kilómetru 500. Antes ne'e Estadus Unidus akuza Rúsia nu'udar nasaun dahuluk ne'ebé viola paktu nukleár, tanba dezenvolve mísil kruzeiru terrestre ne'ebé koñesidu ho naran Novator 9M729. Maibé Moskovo nega akuzasaun ne'e no fila akuza Washington mak viola uluk tratadu ne'e, tanba haree husi dezenvolvimentu sistema defeza Estadus Unidus ne'ebé deskonfia uza hodi halo ofensiva. Tribunál Malázia adia julgamentu kazu korrupsaun no abuzu podér ne'ebé deskonfia komete husi eis-Primeiru-Ministru Najib Razak. Iha loron 19 fulan ne'e, Tribunál Malázia deside adia kazu julgamentu lima ne'ebé deskonfia komete husi eis-Primeiru-Ministru Malázia, Najib Razak, relasiona ho eskema multibilionáriu Fundu Estadu One Malaysia Development Berhad, durante semana ida hodi fó tempu atu konklui julgamentu anteriór. Najib ne'ebé lakon iha eleisaun prezidensiál tinan kotuk sokadu ho akuzasaun kriminál 42 kona-ba korrupsaun no lavajen diñeiru. Maibé Najib deklara inosente no konsidera akuzasaun ne'e iha motivu polítiku. Entretantu, tuir advogadu Najib hateten, sira sei lee arkivu akuzasaun ne'e hafoin audiénsia finál ne'ebé sei konklui iha loron 26 fulan ne'e. But the judge has got other ideas. Maibé juís iha ideia seluk. Juís hanoin katak ita sei inisia iha segunda loron 26. Maibé ha'u rekuza hodi halo konsensu durante loron 14. Juís hateten katak sira hakarak prosesa kazu ne'e liuhusi prova orál. Maioria deklarasaun husi sasin sira-ne'e ami seidauk lee. Hanesan buat ne'ebé ami apresia ba julgamentu husi SRC. Hahú ohin ka parese kalan ami sei lee deklarasaun husi One Malaysian Development Berhad. Begin reading the 1MDB statements. Julgamentu ne'ebé hala'o iha Kuala Lumpur ne'e, Najib sei enfrenta akuzasaun 21 kona-ba lavajen diñeiru no abuzu podér, tanba simu transferénsia ilegál ho montante dolar millaun 550.8 iha tinan 2011 no 2014. Audiénsia hahú ona hodi fó tempu atu halo konkluzaun ba julgamentu anteriór ne'ebé mak hadulas eis-unidade ida MDM SRC Internasionál ne'ebé hateten, husi juís ida husi Supremu Korte Kuala Lumpur. Advogadu husi Najib, Mohamed Shafee Abdullah, hateten nia hahú ona lee arkivu akuzasaun hafoin halo konkluzaun ba audiénsia ne'e. Najib ne'ebé lakon iha eleisaun jerál iha tinan kotuk hetan akuzasaun hamutuk 42 ba kazu kriminál hanesan korrupsaun no lavajen diñeiru iha 1MDB no entidades Estadu nian. Nia deklara katak nia la sala no nia hateten katak akuzasaun ne'e hanesan motivadu polítika ida. Julgamentu iha Kuala Lumpur, Najib tenke hasoru akuzasaun 21 kona-ba lavajen diñeiru no akuzasaun haat kona-ba abuzu de podér, tanba simu transferénsia ilegál kuaze millaun ringgit 2,3 ou millaun dolar amerikanu 550,8 entre tinan 2021 no 2024. Austrália sei hamutuk ho Estadus Unidus Amérika hodi halo patrulla iha Estreitu Hormuz. Primeiru-Ministru Austrália Scott Morrison sei hamutuk ho forsa koligasaun ne'ebé lidera husi Estadus Unidus hodi proteje ró petroleiru no kargueirus husi ameasa Iraun iha Estreitu Hormuz. Obviously very concerning developments, but also Komportamentu destabilizadór no halo ameasa ba interese australianu iha rejiaun, partikularmente ami-nia interese permanente ba seguransa rota marítima komunikasaun globál. Porsentu 15 to'o porsentu 16 petróleu brutu no porsentu 25 to'o porsentu 30 husi petróleu refinadu destinadu ba Austrália tranzita husi Estreitu Hormuz. Entaun, ida-ne'e hanesan ameasa potensiál ba ami-nia ekonomia. Governu deside ona katak ida-ne'e nu'udar interese nasionál Austrália nian hodi servisu hamutuk ho parseiru internasionál atu kontribui ba misaun seguransa marítima internasionál ne'ebé koñesida ho naran International Maritime Security Construct iha Médiu Oriente. Ida-ne'e sei sai misaun ba tempu naruk hodi kontribui ba kombate piratas no kontra terrorizmu iha tasi Médiu Oriente, Áfrika no Ázia do Sul. Ami-nia kontribuisaun sei limita tuir tempu. Assets, British shipping safe. We are continuing to monitor the situation very, very carefully. Morrison mós afirma katak Austrália sei haruka aeronave espionajen ho marka P-8A Poseidon ba Médiu Oriente durante fulan ida antes finál tinan 2019, enkuantu iha fulan Janeiru tinan 2020 sei haruka tan fragatas australiana ba iha rejiaun ne'e hodi hala'o misaun durante fulan neen. Prezensa Austrália iha rejiaun ne'e sei haluan liután esforsu Estadus Unidus nian hodi garante seguransa iha Estreitu Hormuz ne'e lokaliza entre Oman no Iraun. Washington konsidera nu'udar nasaun ne'ebé ho nia kontinjente navál boot liu iha rejiaun Golfu, husu ba nia aliadu atu hamutuk hodi halo operasaun guarda marítimu. Maibé nasaun sira iha Europa la konkorda ho desizaun Estadus Unidus ne'ebé hamonu sansaun ba Iraun, no mós lakohi asina misaun ne'ebé lidera husi Estadus Unidus tanba ta'uk asaun ne'e sei aumenta konflitu iha Médiu Oriente. Governu Indonézia promete sei halo investigasaun ba abuzu rasista hasoru estudante Papua iha Surabaya. Protestu violentu kontinua akontese iha sidade Manokwari no Sorong, provínsia Papua, hodi responde ba alegasaun abuzu rasista no maus tratus fízikus hasoru estudante Papua iha Surabaya. Relasiona protestu ne'e, governu Indonézia liuhusi Ministru Seguransa Wiranto hateten, protestu ne'e interrompe unidade nasionál, maibé situasaun seguransa iha Manokwari kontroladu. Pemerintah tentu menyesalkan dengan adanya insiden yang saat ini sedang berkembang tentang pelecehan bendera merah putih di Jawa Timur, yang disusul dengan pernyataan-pernyataan negatif oleh oknum-oknum yang ternyata memicu, ya, aksi di beberapa daerah, terutama di Papua dan Papua Barat, yang nyata-nyata kita anggap mengganggu kebersamaan, mengganggu persatuan kita sebagai bangsa. Kita sudah telepon dengan Forkompimda, ya, Forum Komunis Pimpinan Daerah di Papua Barat, dan telah menyampaikan laporan bahwa daerah Papua Barat, Manokwari, telah dapat, ya, ditenangkan. Protestu ne'e akontese bainhira estudante Papua balun hetan detensaun iha Surabaya, Java Leste, tanba deskonfia estudante hirak ne'e halo bandeira riin kleuk iha momentu selebrasaun aniversáriu independénsia Indonézia ba dala 74. Durante dékada hirak nia laran, movimentu separatista kontinua ezije direitu liberdade, no akuza militár Indonézia halo abuzu direitus umanus hasoru populasaun. Indonézia haruka forsa 1000 resin ba provínsia Papua Osidentál, hodi halo atuasaun seguransa. Dan di depan jangan lari. Protestu ne'ebé akontese iha provínsia Papua dura ona ba loron tolu, tanba governu Indonézia liuhusi portavós Polísia Nasionál Indonézia, Muhammad Iqbal hateten, sei haruka polísia no militár 1200 ba Papua, hodi kontrola situasaun seguransa. Iha vídeo ne'ebé hatudu manifestante iha Timika kaer kartazes hodi hakilar katak sira la'ós lakir-a'uk. Manifestante balun tuda fatuk ba edifísiu parlamentu, uma, loja no otél. Asaun protestu ne'e akontese kauza husi detensaun ba estudante Papua iha Surabaya, tanba deskonfia estudante hirak ne'e la respeita bandeira Indonézia iha komemorasaun loron independénsia ba dala 74. Sientista nukleár Rúsia na'in-lima mate durante teste sistema mísil. Prezidente Rúsia Vladimir Putin hateten insidente mortál ne'ebé akontese iha inísiu fulan ne'e kauza husi esplozaun motór mísil durante teste sistema arma foun iha Rúsia Norte, hodi hamate funsionáriu na'in-lima. Putin ko'alia asuntu ne'e bainhira hasoru malu ho Prezidente Finlándia, Sauli Niinistö, iha Helsinki. Трагедия, которая произошла в Белом море. Trajédia ne'e akontese iha Mar Branku, infelizmente hasai ami-nia espesialista nia vida. Ida-ne'e servisu iha esfera militár, servisu kona-ba perspetiva sistema kilat. Ema hirak ne'ebé mak mate no hetan kanek, halo hela sira-nia servisu ne'ebé importante tebes, hodi garante seguransa iha ami-nia nasaun. Чрезвычайно важную работу для обеспечения безопасности нашего государства. Durante sorumutu ne'e, Putin informa Moskova labele deklara informasaun detalle kona-ba kauza husi esplozaun ne'e, tanba natureza militár, maibé troka informasaun kona-ba asidente ne'e tenke mellora. А то, что мы вынуждены уделять этому особое внимание. Ida-ne'e presiza presta atensaun espesiál ba asuntu seguransa Estadu nian, hodi bele esplika husi faktu katak ami-nia parseiru, inklui Estadus Unidus Amérika, ne'ebé hala'o teste sistema mísil foun. Ha'u foin responde ho pergunta ida kona-ba asuntu refere. Ami tenke hanoin iha ami-nia seguransa rasik. Kona-ba interkámbiu informasaun, ami-nia instituisaun halo hela servisu. Tuir relatóriu ka informasaun ne'ebé ha'u simu, buat hotu iha hela norma nia laran, no estadu viziñu sira la haree aumentu ruma iha fundu radiasaun, ida-ne'e klaru ba ema hotu. Фиксирует никакого повышения фона, это для всех очевидно. Putin mós la deklara tipu sistema kilat ne'ebé hala'o teste iha momentu esplozaun ne'e. Enkuantu tuir informasaun husi Ajénsia Nukleár Estatál Rúsia hateten, esplozaun ne'e hamate ona funsionáriu na'in-lima no na'in-tolu kanek durante envolve iha esplozaun ba fontes enerjia izotópikas ne'ebé akontese durante teste fogetes plataforma marítima. Koreia do Norte konsidera movimentu militár Estadus Unidus Amérika perigozu no sei kompromete ba diálogu. Kestaun ne'e hato'o husi portavós ida husi Koreia do Norte iha loron 22 fulan ne'e relasiona ho teste mísil norte-amerikanu ne'ebé ho distánsia médiu no iha planu hodi implanta jatu ho marka F-35, inklui ekipamentus militár ofensiva iha Península Koreana, hanesan movimentu perigozu ne'ebé bele aumenta funu malirin foun iha rejiaun refere. Tuir portavós husi Ministériu Relasaun Esteriór Koreia do Norte katak, Pyongyang kontinua la altera pozisaun hodi rezolve problema hotu husi meiu diálogu no negosiasaun. Maibé iha sorin seluk tuir informasaun husi ajénsia notísia estatál KCNA, diálogu ne'ebé akompaña ho ameasa militár la'ós interese Koreia do Norte. Konversasaun iha nivel traballu entre Estadus Unidus Amérika ho Koreia do Norte seidauk hahú fila fali no sira tenke para dezde paralizada husi frakasu tanba kúpula daruak entre Prezidente Estadus Unidus Amérika Donald Trump ho líder norte-koreanu Kim Jong-un iha Hanoi iha fulan Fevereiru liubá la iha rezultadu pozitivu. Trump ho Kim sei hasoru malu fali iha fulan Juñu iha fronteira interkoreana no konkorda hodi loke fila fali negosiasaun. Prezidente Fransa Emmanuel Macron husu ba Rúsia atu respeita demokrasia. Xefe Estadu Fransa hato'o pedidu ne'e bainhira simu vizita ofisiál husi Prezidente Rúsia Vladimir Putin iha rezidensiál Macron ne'ebé lokaliza iha sul Fransa. Durante sorumutu ne'e, Macron husu ba Moskovo atu respeita prinsípiu fundamentál demokrasia, hodi permite opozisaun Rúsia bele partisipa iha festa demokrasia ne'ebé sei hala'o iha fulan oin. Et c'est sous la présidence française du Conseil des ministres du Conseil de l'Europe que nous avons trouvé une solution. Liuhusi Konsellu Prezidénsia Franseza no Konsellu Ministru Europa, ami sei buka solusaun hodi permite Rúsia hola fali nia pozisaun iha veraun ne'e hodi livre halo protestu, livre espresaun, liberdade pensamentu no liberdade hodi partisipa iha eleisaun. Ce Conseil soit pleinement aussi respecté en Russie. Parce que je crois à cette Russie européenne. Atualmente, Rúsia enfrenta hela protestu ne'ebé dura ona ba fulan ida resin, hafoin autoridade kompetente bandu opozisaun atu labele hola parte iha eleisaun lejizlativu munisipál ne'ebé sei hala'o iha fulan Setembru tinan ne'e. Hafoin hasoru malu, líder na'in-rua mós hato'o ona kompromisu atu loke dalan ba diálogu hodi hakotu krize internasionál, liuliu funu sivíl ne'ebé akontese iha Síria, no mós buka planu atu hamenus tensaun polítika ho Iraun, inklui problema kontrole armas. Ajénsia Refujiadus Nasoins Unidas husu ba komunidade internasionál atu fó apoiu umanitáriu ba refujiadu Venezuela. Hafoin halo vizita ba Xile no Brazíl, Altu Komisáriu Refujiadu via telefone hateten, ONU no organizasaun naun-governamentál balun fó ona apoiu umanitáriu ho valór dolar amerikanu millaun 770, no iha inísiu tinan ne'e simu ona asisténsia menus husi dolar amerikanu millaun 180. Xefe komisáriu ne'e mós afirma katak iha instituisaun finanseiru balun hanesan Banku Mundiál no Banku Dezenvolvimentu Interamerikanu empeña hela sira-nia apoiu, maibé presiza aselera liután sira-nia ajuda atu nune'e bele sustenta sistema saúde no edukasaun ba refujiadu sira. Tuir dadus estimativa husi Ajénsia Refujiadu ONU katak, sidadaun Venezuela millaun 4.3 mak halai sai husi sira-nia nasaun, ne'ebé oras ne'e enfrenta hela krize ekonómika no polítika, prinsipalmente halai ba Kolómbia, hamutuk millaun 1.2, no balun halai ba Peru, Xile, inklui Ekuadór, no mós rihun 180 mak halai ba Brazíl. Ministru Brexit asina orden hodi termina lei Uniaun Europeia ne'ebé aplika ba Reinu Unidu. Sekretáriu Brexit Stephen Barclay asina ona dokumentu ofisiál ida hodi hapara hotu lei hotu husi Uniaun Europeia ne'ebé durante ne'e aplika ba Grã-Bretaña, hahú husi loron 31 fulan Outubru. Barclay publika iha Twitter katak asina ona lejizlasaun ne'ebé sei determina revogasaun ba lei Komunidade Europeia tinan 1972. Nune'e mós Primeiru-Ministru Britániku Boris Johnson publika iha Twitter hodi hateten katak asinatura ba dokumentu ne'e signifika Reinu Unidu sei kontrolu fila fali sira-nia lei kona-ba Brexit de'it. Lei Komunidade Europeia 1972 konsidera nu'udar veíkulu ne'ebé sei tau matan ba regulamentu hotu ne'ebé aplika ba lei Reinu Unidu. Lei Komunidade Europeia tinan 1972 konsidera nu'udar veíkulu ne'ebé sei tau matan ba regulamentu hotu ne'ebé aplika ba lei Reinu Unidu sei mai diretamente husi órgaun lejizlativu Uniaun Europeia iha Bruxelas. Orden ne'e sei revoga lei tinan 1972 no mós sei tama ba vigór liuhusi aktu retirada Uniaun Europeia. Revogasaun lei 1972 ne'e sei tama iha vigór bainhira Reinu Unidu ofisialmente sai husi Uniaun Europeia iha loron 31 fulan Outubru tinan ne'e. Primeiru-Ministru Reinu Unidu aprezenta termu negosiasaun Brexit foun ba Uniaun Europeia. Primeiru-Ministru Reinu Unidu Boris Johnson hakerek ona karta ida ba Prezidente Konsellu Europeu Donald Tusk hodi propoin kondisaun atu negosia akordu Brexit foun, no mós halo hela esforsu hodi hasai backstop husi irlandés. Iha konteúdu karta ne'ebé Johnson hakerek hanaran akordu rekuo, reprojetadu atu evita kontrole fronteira entre Irlanda Norte ho Repúblika Irlanda. Johnson propoin atu hetan akordu fronteira ne'ebé fleksivel no kreativu, hodi nune'e bele rezolve problema potensiál relativu ba fronteira Irlanda Norte. Bazeia ba akordu retirada ne'ebé alkansa husi eis-Primeira-Ministra Theresa May ho Uniaun Europeia katak, backstop ne'e sei funsiona hanesan insurance policy atu mantein fronteira aberta entre Irlanda Norte ho Repúblika Irlanda, bainhira Reinu Unidu sai husi Uniaun Europeia sein garante akordu abranjente. Krítiku balun fiar katak arranju ida-ne'e sei prezu Irlanda Norte iha Uniaun Europeia no mós sei hafahe Reinu Unidu. Maski nune'e, Primeiru-Ministru Boris Johnson promete sei lori Reinu Unidu sai husi Uniaun Europeia iha loron 31 fulan Outubru tinan ne'e, ne'ebé sei sai hanesan tentativa dahuluk husi Boris Johnson hodi loke fali negosiasaun Brexit, hafoin asume nu'udar Primeiru-Ministru iha fulan kotuk. Asosiasaun Jornalista Xina kondena aktu persegisaun husi jornalista Hong Kong hasoru jornalista Xina. Asosiasaun Jornalista Xina fó sai deklarasaun ne'e iha loron 21 fulan ne'e, hodi kondena hahalok persegisaun hirak ne'ebé halo husi jornalista Xina hasoru jornalista feto ida iha loron tersa semana ne'e. Enkuantu korrespondente rádiu no televizaun Guangdong, Chen Xiaoqian, hetan serku husi jornalista Hong Kong balu, hodi husu nia dokumentu identidade no tenta pasa revista ba nia telemovel. Asosiasaun ne'e deklara katak jornalista hotu iha direitu pesoál no liberdade, inklui liberdade kobertura ba informasaun. Maibé iha jornalista Hong Kong balun ne'ebé partisipa iha konferénsia imprensa ne'ebé organiza husi polísia Hong Kong ne'e, kria impedimentu ho forma imprudente ba servisu repórter no viola direitu pesoál no liberdade kobertura notísia ne'ebé konstitui injustisa liberdade imprensa no estraga demokrasia, inklui Estadu de Direitu. Asosiasaun Jornalista Xina apoia firmemente atividade legál jornalista no sei salvaguarda nia direitu lejítimu. Asaun ne'e sei sai hanesan xamada ida ba reguladór Hong Kong hodi korrije erru ne'ebé komete husi jornalista tanba viola étika profisionál, inklui prejudika jornalista sira seluk nia direitu lejítimu. Relasiona ho insidente ne'e, polísia Hong Kong husu ba jornalista hotu atu respeita liberdade kobertura notísia entre ida no sira seluk. Koligasaun prinsipál Sudaun no Konsellu Militár asina akordu hodi fahe podér ba malu. Koligasaun prinsipál husi opozisaun Sudaun hamutuk ho Konsellu Militár asina ona akordu finál ida hodi fahe podér ba malu atu nune'e bele loke dalan ba governu tranzisaun. Estabilidade iha Sudaun hasoru krize ekonomia boot ne'ebé konsidera violénsia hanesan krusiál ba nasaun sira iha kontinente Áfrika ne'ebé enfrenta konflitu no insurjénsia, hahú husi Xifre Áfrika to'o iha Ejitu no mós Líbia. Konsellu Militár ne'ebé governa Sudaun dezde fulan Abríl, bainhira militár espulsa Bashir, hafoin fulan hirak nia laran halo protestu kontra governu, hodi rezulta manifestante hamutuk atus resin mate. Konsellu Prinsipál Aliansa Opozisaun ne'ebé koñesida hanesan Forsas Liberdade no Mudansa konsentra hamutuk hodi halo negosiasaun atu estabelese akordu ida hodi fahe podér ba malu ne'ebé sei akontese iha fulan hirak tuirmai. Iha reuniaun ne'e partisipa husi dignitárius rejionais no internasionais, inklui Primeiru-Ministru Etiópia no mós Prezidente Sudaun Salva Kiir. Akontese inséndiu florestál ektares rihun 70 resin iha área Amazónia, Brazíl. Sentru Peskiza Espasiál Brazíl, ka INPE, deteta inséndius florestais iha área amazónika ne'ebé atinje ona númeru rekorde inséndiu ne'ebé detetadu iha tinan ne'e hamutuk rihun 72.843. Inséndiu ne'e hamosu preokupasaun husi sosiedade sivíl Brazíl kona-ba polítika ambientál husi Prezidente Jair Bolsonaro. Ajénsia peskiza ne'e mós afirma katak aumentu ne'e reprezenta pursentu 83, ne'ebé hanesan mós inséndiu ne'ebé akontese iha períodu 2018, no mós konsidera nu'udar númeru inséndiu boot liu iha Brazíl dezde rejistu ba dahuluk iha tinan 2013. Dezde kinta-feira, loron 15 liubá, INPE informa katak imajen husi satélite deteta inséndiu florestais foun iha nasaun ne'e hamutuk 9507, prinsipalmente iha Amazónika, ne'ebé konsidera hanesan área floresta ne'ebé vitál liu iha mundu hodi luta kontra akesimentu globál. Estadu federál barak mak ahi suar falun metin, tanba ne'e Estadu Amazónia deklara ona situasaun emerjénsia iha rejiaun súl, no mós iha kapitál Manaus. Enkuantu iha Estadu Federál Acre, ne'ebé halo fronteira ho Peru, alerta ambientál dezde semana kotuk tanba inséndiu. Inséndiu florestál ne'e mós aumenta iha Mato Grosso no Pará, estadu rua ne'ebé ho nia fronteira agríkola kontinua rabat ba área Amazónia hodi hamosu desflorestasaun. Inséndiu baibain akontese iha tempu bailoron, maibé dala ruma agrikultór sira sunu ilegalmente hodi utiliza ba atividade pekuária. Antes ne'e inséndiu florestál ladún akontese iha Brazíl, maibé hafoin Bolsonaro asume kargu ne'e iha fulan Janeiru, halo ona kompromisu hodi dezenvolve rejiaun amazónika ba agrikultura no minerasaun. Maske polítika ne'e hetan krítika husi komunidade internasionál katak ida-ne'e sei provoka desflorestasaun iha área Amazónia. Ministru Finansas Arjentina rezigna an tanba krize ekonómika. Nicolás Dujovne, Ministru Finansas Arjentina, hato'o nia renúnsia husi kargu ne'e liuhusi karta ne'ebé asesu husi Reuters hatete katak governu presiza renovasaun signifikativa ba ekonomia, tanba nasaun ne'e enfrenta hela krize ekonómika ne'ebé iha semana ne'e halo moeda pezu nia folin tun. Iha konteúdu karta ne'e, Dujovne dirije ba Prezidente Arjentina Mauricio Macri hateten, renúnsia husi kargu ne'e atu hamenus défisit signifikativu no mós atu hamenus gastus públiku. Relasiona ho renúnsia ne'e, tuir fontes governu informa ba Reuters katak Prezidente Macri nomeia fali Hernán Lacunza ba Ministra Ekonomia. Iha semana ne'e valór osan pezu tun iha merkadu hafoin rezultadu eleisaun iha domingu ne'e, bainhira kandidatu peronista sentru-eskerda Alberto Fernández halakon atuál prezidente Mauricio Macri husi sentru-direita ne'ebé konsidera nu'udar referendu ba governu no buka atu empresta fali osan ba Fundu Monetáriu Internasionál no presiza medida austeridade hanesan kondisaun ida ba empréstimu. Tuir ajénsia klasifikasaun Fitch no S&P hateten, durante semana ne'e valór osan pezu Arjentina desvaloriza ba porsentu 21 hanesan golpe ida ba prezidente Macri, inklui hamonu rating soberana Arjentina no mós sei hasai espektru inadimplénsia iha eleisaun tuirmai ne'ebé sei hala'o iha fulan Outubru tinan ne'e. Labarik feto ida la'o sai ba palku hodi dansa no basa liman, bainhira Amu Papa Francisco halo hela audiénsia. Papa Francisco permite menina-oan ida ne'ebé sofre moras la revelada atu basa liman no dansa sein perturbasaun iha palku leten, bainhira Santu Padre halo hela audiénsia jerál ho sarani katóliku sira. E soltanto io vorrei incominciare. Ha'u gosta halo observasaun. Ita hotu haree menina bonita oan ne'e, nia bonita. Menina oan ne'e vítima husi moras ida, no nia la hatene saida mak nia halo. Ha'u husu pergunta ida, no ema hotu tenke resposta iha sira-nia fuan laran rasik. Ha'u reza ba nia wainhira ha'u haree nia. Ha'u reza ba Maromak atu bele kura nia no proteje nia. Ha'u reza ba nia inan-aman, no mós ba nia família. Bainhira ita haree ema ruma sofre hela, ita tenke reza. Ha'u reza ba nia inan-aman, no mós nia família. Bainhira ita haree ema ruma sofre hela, ita tenke reza ba nia. Situasaun bele ajuda atu bele halo pergunta kona-ba ida-ne'e. Ha'u reza ba ema ne'ebé mak ha'u haree sofre tebes. Vista che si vede che soffre. Menina-oan ne'e hatais kamizeta ho kór roza ne'ebé ho fraze amor halai subar husi nia mamá, hodi hakat ba auditóriu oin no sai ba iha palku boot ne'ebé halo ho mármore, nia halai ba mai haksoit no basa liman maka'as. Santu Papa mós fó sinál ba seguransa sira atu labele haruka labarik ne'e tun husi palku leten, menina ne'e mós la kleur fila ba nia mamá. Nia tenta atu mantein iha palku leten, maibé la kleur de'it nia halai subar fila fali ba iha palku leten, no halo ema hotu iha audiénsia ne'e basa liman no hamnasa. Iha tinan kotuk liubá Santu Padre Francisco mós permite meninu autizmu ida paseia iha palku sein perturbadu. Vítima kazu omisídiu iha El Salvador husu ba governu atu legaliza abortu no hapara persegisaun kriminál hasoru feto. Evelyn Hernandez, tinan 21, nu'udar joven inosente husi kazu omisídiu, hato'o pedidu ne'e liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha El Salvador, hafoin livre husi kondenasaun pena prizaun tinan 30, tanba deskonfia halo abortus. Hernandez nia kazu dura ona ba fulan tolu hodi atrai atensaun komunidade internasionál, hafoin Nayib Bukele asume kargu nu'udar prezidente El Salvador iha fulan Juñu, hodi hamosu dúvida kona-ba kazu agradavel ne'ebé Hernandez enfrenta. Antes ne'e Hernandez hateten nia hetan violasaun seksuál husi gange no informa katak nia la hatene nia isin-rua hafoin partus bebé mane ida iha fulan Abríl tinan 2016. Relasiona ho alegasaun abortus ne'e, Hernandez hetan kondenasaun tinan 30, maibé hetan fali liberdade hafoin kumpre ona sentensa tinan tolu. Tuir Citizen Group for Decriminalization of Abortion, hanesan grupu direitu lokál iha El Salvador hateten, kuaze feto na'in 147 mak kondenada prizaun to'o tinan 40 dezde tinan 2000 no 2014. Ita kontinua ho notísia desportiva. Irek Rezaf konsege ultrapasa muru antigu Kremlin, Kazan, Rúsia, ho bisikleta. Siklista BMX rusu Irek Rezaf ho korajen konsege ultrapasa iha telladu no parede antigu Kazan Kremlin ne'ebé risku. Atu hafasil nia halai iha telladu no parede antiga Kazan Kremlin, Rezaf konstrui parke skate ne'ebé kombina ho tore no igreja istóriku rusu. Ekipa Red Bull hateten iha komunikadu katak vídeo preparasaun Rezaf lori tempu liu tinan ida, iha ne'ebé inklui buka hatene liña pilotajen ne'ebé Rezaf adota. Iha tinan 2000, kapitál Kremlin inklui iha lista patrimóniu mundiál husi Organizasaun Nasoins Unidas ba Edukasaun, Siénsia no Kultura. Mario Balotelli reforsa klube Brescia iha Serie A Itália. Mario Balotelli, ne'ebé nu'udar ajente livre husi Klube Olympique Marseille, iha fulan ne'e asina ona kontratu foun ho klube Série A italianu Brescia. Allora, all'estero. Iha konferénsia imprensa iha otél italianu ne'ebé asiste husi adeptu sira, Balotelli hateten kontente bele estreia iha Brescia nu'udar fatin ne'ebé nia família hela ba. Mia mamma all'inizio piangeva. Balotelli halo nia estreia dahuluk iha Série C ho klube Lumezzane, molok joga iha Inter Milan, Manchester City, AC Milan, Liverpool, Nice no Marseille. Nia marka golu 14 iha nia partisipasaun jogu 36 ho selesaun italianu. Maibé la eskolla hodi reforsa ekipa ne'e, hafoin la konsege hatudu performance di'ak kontra Polónia iha Setembru tinan kotuk. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai. Adeus.